Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр, оттон хас биирдии киһибит квартира да буоллун, чааһынай да дьиэ буоллун, аан маҥнай киирэр аантан хааланар дии. Онтон биллэн турар киирэр ааммыт эрэллээх, кытаанах уонна кыраһыабай буолуохтаах буоллаа дии. Ол иһин бүгүн биһиги киирэр аанна тустарынан кэпсэтиэхпит. Эһиги көрөҕүт, саха хараҕынан биэриини. Дьиэ иһиирэн буолар, иһиттээх буолар. Онон буллаҕына туох баар ол сиигэ барыта ааҥҥа кырырар сыстар. Түннүккэ да биллэрэ буолуоннуктаах дьиэлэр кэллэрэ дии. Ону хуох буоларын курдук туохутун били искусственная вентиляция наада. Уруккулар кэннэрэ били основном икки туохтаах буолаллар, ол иһин били бастакы ломунан арыйдахтарына онно замогар киирэллэр. Сараалар лаалар буоллаа дии. Аха, бу тыыр Бу. Онно бу. Киирэр аан араастаах буолар дии. Чааһынай дьиэҕэ уонна квартираҕа диэммит да. Ону холобур квартираҕа, холобур квартирабар аан ылаар гынным. Обычно били чааһынай дьиэҕэ то били дьоннор ипотеканы ыллахтарына били чараас пакет эскээн эрэ тураллар батта. Ону уларытан кэбиһэллэрди. Ону ханнык ааны холобур хүбэлиэҥ этэй бу холобур турар аан эбэтэр ол турар аан. Тугурлааҕы. Тугуратлааҕы. Тугур то бастакынан туран буллааны бу ааннарын кендера ааннара халыҥнар буолаллар, 10 сантиметр халыҥнаах буолар. Кини үс эриһинэлээх буолуоҕа. Кини ол эриһинэтэ звукоизоляциятыгар үчүгэй буолуоҕа. Иһинээҕи наполнителэ буолар киниэнэ минвата уонна пенополистирол. Ити комбинированный буолан кини звукоизоляцията ордук буолар. Уонна буоллаҕына самый основной киһи көрүөхтээх замоктарын, замоктары биһиннэр бу российскай гардиан замоктар буолаллар. Кини киэнэ более били взломостойкай буолар уонна үчүгэй характеристикалардаах замогунан. Холобур, бу икки замоктаах, улаата более надежный диэби курдук да? Да, более надежный буолар, уонна үчүгэйден холобура балларааҥҥа замога именно бу ааны көрдөхпүтүнэ, удобнайден холобура киирдибит, хатанныбыт. Бу маннык курдук тасыттан биле хойутуу кэлэр киһи арыйан киирэн маннык. Бары дьиэҕитигэр баар буоллаххытына манан ночной задвижканна маннык хатанар. Онтон утеплитель полистирол онно минват этиҥ дии. Ол хайа ордугуй уопсайынан? Иккен үчүгэйдэр просто комбинированный кена быдан ордук буолар. Хап кини кулна слоенами угуллар булла ди. Минваты буолар, онда пенополистирол буолар. Онон били шумката быдан ордук буолар холор бу аннар. Итиини да тутар буолуоҕа уонна тугу тыас А онно тыас уус иин киирбэт диэби курдук да. Тыас уус иинне киирбэт. Хорохтор кеннер биле хайыллар ди. Именно минеральный ватаны барытын угаллар, битер пенополистирол угаллар холобура. Оттон бу аннар кеннere туохтар комбинированный буолар. Ол иһин быдан тун эффектне оҕус туохтаах. Оттон аан уопсайынан хас иэччэхтээх буолуохтаай? Аан уопсайынан буоллаҕына төһөннөн ыарахан аан буолар, оччоннон иэччэҕэ элбэх буолар диэн буолар. Хап. Бу холобура бу есть үс, ну ыйааһыннаах аннар киирэр. Бу примерно 100 кило буолар. Үс иэччэхтээх холобура 1, 2, 3. Онтукабыт буоллаҕына маннык подшипниковай буолар. Ол иһин кинини аанар яргытыгар били ыйааһынын чувствуйду холобура. Плавнарыллар буолар кини. Оччоҕуна төһөнөн элбэх иэччэхтээх оччонон эрэллээх курдук буолар буллаа дии. Осонон бу тимирэ төһө халыҥый? Бу тимирдэрин халыҥнара оттон в основном ити 1,5 миллиметрдээх буолаллар. Ити самый распространенный туох 1,5, онтон иккиттэн үһэ им буолаллар. Холор уоруйах кэлэн баран иин тугунан хүгэнэн дуу, луомунан дуу киһи адьатын хөп туһатан. Именно бу аннары оннук хуох болар булу. Тоҕо эттэхпитинэ бу баларга именно били ат туох взлома диэн буолар. Бу үс кэрчиктээх буолар холобура. Урукку аннар кэннэрэ икки туохтаах буолар даҕаны били маннык ломунан отжатие били Кэрчигэ диэн маны таанда бу? Бу үс кэллэ. Холор биир, икки, он үс үһэ маннык кэлэр буолар. Уруккулар кэннэрэ били основном икки туохтаах буолаллар. Ол иһин били бастакы ломунан арыйдахтарына онно замогар киирэллэр. Сараалар лаалар буллаа дии. Аха, бу манна уже икки кэрдиистээх буолар, ол иһин манна уже киирэн спокойно тон уруккутун кутанай кутун хөп онтукааты холобура. Аны ааннарбытыга баралары холобура туохтаах противосъемный штырдар диэн буолаллар, бу кэллилэр холобура. Бу маннык дии. Бу биир кэллэ, уонна иккис бу кэллэ. Бу аан хабыллан турар кэмигэр холобура аан хабыллан туруо дии. Хабыллаҕына хайа да киһи уоруйах кэлэн холобура бу иэччэҕин быһан холобура маннык болгарканнан быһан быстаҕына холобура ааҥҥыт кэлэн түспэт холобура. Аа, син биир оннук. Маннык точка опоры маннык туохтар киирэр. Син биир хатанан турар диэби курдук буолар. Син биир хатанан турар буолар. Сөп. Онтон глазок чааһыгар. Глазога туга эмит араастаах буолар дуһуохт? Глазок элбэх араастаах буолар. Бу мантыкабыт кэннэрэ туохтара иһинээҕи үстүөкүлэ үстүөкүлэ буолар мантыка в основном сөп. Ол иһин буллаан кини в дальнейшем кини били салапаан иһин курдук хайаан хаалбат. Бүлүөҕүрэн хаалбат холобура. Били салпы били туох курдук буолбат. Хэп онон буллаан били сарапайса им буолбат үстүөкүлэ буолар. Онон били сүрдик широкоугольный маннык көрдөрөр кинилэр. Бу российскай аанда барда. Бу бата российскай аанда буолла. Маны чааһынай дьиэ туруорукка хөптө. Арай мен холобур чааһынай дьиэгиэнэ иһин бир быдан хыналаах буллаабыт да. Төһөнөн халыҥ оччонон. Ото мин арай хаччыбын дьоннор хаччыларын экономиялахтарын баараллар. Ону арай манныгы туруорукка хөп или не рекомендуется? Бу маннык ааннары не рекомендуется холобур хөп чааһынай дьиэлэргэ. Тоҕо этаппытына бу именно били подъезднайдар буолунан терморазрывтар оһох болар. Терморазрыв диэн холобура били воздушная прослойка, либо маннык били туор эттик болар холобура били тымныгыны тохтотор эттик болар. Оннуктарбыт биһиэхэ нара залбыт эрбаалларында көрүөхпүт. Дьэрин Кенти, аны билигин бу биһиги чааһынай дьиэҕэ аналлаах ааннарга кэлэн турабыт. Дьэрэ, бу чааһынай дьиэ аналлаах аан туох уратылаах квартира ааныттан? Так, хаама улахан основной уратата диэн бу бутер буолар терморазрыв системата. Бу маннык буолар холобура. Бу олабытер, бу икки тимир, бу таһынааҕы тимир, оны иһинээҕи тимир бэйбэйтин кытта холбоспот. Ол иһин кини били тугун тымныыны киллэрэрэ аччатар холобура. Ол иһин кини кырыаны үөскэтэ хуохтаах. Основной характеристиката терморазрыв. Бу худжарда туга? Терморазрыв бу кэллэ, бу кэллэ. Бу маннык бу холура ааныгар бэйэтигэр бар, уонна бу холодатыгар эмиэ бар холобура. Ол иһин буоллаҕына ис өттүтэ били тымныыга турбаттар. Оччоҕуна хайаабат да бу? Кырыарбат да? Бу кырыарбат диэн буолбатах хэп, хим бир любой аан кырыарын сөп, если кинини сыыһа турардахпытына. Хэп, онно олла нырык элбэх фактордар бааллар холобура. Онтон бастатан буолар, туох буолар. Ити холобура дьон хайыр ди, ипотека аллар ди бастан. Ылан бараннар, ити бастакы хылга сразу манна киирэр аан тураран әһэллэр. Ол хим бир кырыаран сөп холобура. Тойтар ити сабыстаңа аан, дьиэ холобура ди, били мас хайыр били хамсан да хөп, онна главный били сиигэ тахарар. Мас сиигэ тахарар була ди. Ол сиигэ кин били туохка бу тимир эттигер, тимирге холобура кини хастаннар, кини кырыарар. Оччоҕуна бастакы хылга аан турарар не рекомендуется диигин да? Желательно бастакы хылга хуох. Диэн бастаан түһүөн наада, махан кууруон наада, ол кэнтэн билде турар. Оччоҕуна бастакы хылга көннөрө былыргылыы мас аанынан олоруохха хэппиэ курдук да? Аха. Желательно оннук. Ол кэнниттэн уже дьэ маннык халыҥ ааны турар эбикит күндү көрөөччүлэр сразу дьиэ тутуннугуттаҕаны тимир ааны олордом испэккит. Тоҕо диэтэр биир мас кууран хайаан хин бир кырыары буолан хаалар диин ди. Аха, уонна олаана ди хайыллар эбит этэ. Туох бетоннан куталлар, били каттестен ылаллар булаа ди бетон куталлар, тураран баран бетон кутаттылар, обойдуллар, онтуга теми барта хиик болла ди. Ол хиик барта уже таккан буаан хыстар, ол иһин кырырын сөп ди бастыка хылка. Антон бу тимире төһө халыҥый? Имбир чааһынай дьиэгенин, квартира генин курдукту. Тимире халыҥа хим бир болар, ха 1,5 миллиметрдаах болар, ити хим бир эптим курдук стандарт болар ди. Уонна арба хаамай туга диэн плюстара холоро бу киирэр ааннар бу киэннэрэ бу маннык туохтаах боллар, магнитна шторкалардаах боллар бу маннык. Бу мантыкай боллан биле келлигит, маннык хаптыгыт холлор, маннык уктугут, маннык арыйдахпыт ди, бэйэтэ хабылла турар боллар. Онон боллааны манныктаах болан биле конденсат өскәбәт ис замокка холлор. А, оннук шторка bunun хабылла алар ди. Бэйэтэ манна хабылла турар боллар. Онон биле тумрыга конденсат өскәбәт, кырырбат, онна шүдүк туруга. Оччоона арыйар даганы уже үшүй проблеманы көсөбөп болламытта. Ко холбура кэлэт, эһиги бу 5 градуска ди холбура тыбыс тымны булар тахаджа кэллиэт, ыллыгыт просто манны куктубут. Спокойно арыйа. Аха, ол биле шторканы көтөҕө хатаабат. Ото били дьон били чэпчикини хыссан чэпчики бай ааны турар батта. Онон токайдара кырыран дэлби манан кырыы булаалар ди. Күлүс те киирбэт тахаяба боло. Бо чону бо бап болла ди. Маннык болу хоқтаах ди. Болу хоқтаах ди. Туга тугуй? Наполнителя, утеплителя. Утеплителя боллаҕына иһин биир оннук же буолуоҕа. Эти минвата, пенополистирол буолар, онно хаамы основной туга бу кэллэ бу. Терморазрыв буолар. Онно плюс ол изолон эбиллэн биэрэр ити онора киирэн анныттан уратыта. Маннык үдүнэн имри туохтаах булааччылар ди. Аха, биле үдүнэн, үдүнэн хатырдаах сөп. Онно именно боллаҕына ол чааһаны дьилэргэ оннуктар не рекомендуется, хэп. Биле крабовый замок теннер. Той тахпыт нехин бир холобура жаат хамсы булла. Ол биле хайаҕаха биле хэп тибее хуа бээтигэр. Хамсан хаалы. Хамса таганы холобура ол тохта хуа. Оччоол будан квартира ордук басарда. Оннук аннар квартираан. Онтон енді кети холобур бу көрөбүн ди. Бу холобур 2 миллиметр ден тиберин халыңа. Онтон бу аан 1,5 миллиметр ден. Туох радиусалай холобур миллиметр аңаары тугу быһаарар. Онно если чейнет тахади, онно туох таганы Оролоня. Вот просто биле туох биле болгаркалыр киһи уоруйа кэлэн болгаркалаатаҕына дии. Холобура чуть өр масайданы холобура 2 миллиметрдаахха балтараалаахха холобура хин түргэн оҕустук. Арый өр адьатыга дии. Хин 2 миллиметр да хин өр маскадина месединен хөп холобура ди. А так в основном аан характеристикатыгар иһинээҕэ биле ребро жесткости диэн баар булар холобура. Хөп ребро жесткости диэн биле аан конструкциятын биле сыалай тугун тутар. Иһигэр маннык туох баар буолуоҕа. П-образный диэн болар, онтукабыт маннык лист металла бар болар, олар маннык основной кини тутар, конструкциятын тутар. Онтон основной туохтаах, тутулуктаах. Онтон холобур бу манна хуохта халыҥ чараас туохха ребро жесткости. Ол били китайский ааннарга ди арба онтукалара хуох болар холура. Исэттер холура маннык ол нуһала аҕыстаах, нуһала 5 миллиметр тимир болуоҕа, икки өттүнэн болуо ди. Уонна иһигэ просто сотовай ячейкалар болар просто. Ото били оны ютуб-ка көрөргүп боло ди холура били охсон били А, тети китайский диэбиккалы Кытай тарааннарын туохтан оҥороллор ди. Кэлсиэрбэ баакатын оҥорор тимиртен оҥороллор. Чаалбаантан тухайдах. Өссө онтон чараас болу. Оны били көрөөч били онно манна көстөөччү ди. Киһи ылан боросто худурунан өҕүлү хаайа миһэр батта. Аха, онно тимире чараас болар, онно ол эпидемия курдук реброта хоқ болар кини. Иһигер боллаганы били сотовый ячейка обычно били кордонкалар хажар болулар. Онон булла холбура просто булачтырка. Онон күндү көрөөччүлэр олох экономиялаамаҥ ааҥҥа хаһан баҕарар тоойутакка аан дьэн оттон биһиги дьиэбит кириэппэспит буоллаа дьэ ол туоҕа буоларый харысхала буолар буоллаа дьэ. Онон төһөнөн халыҥ төһөнөн халыҥ буолуо диэтэ. Хаачыстыбалаах аан туруораҕыт оччотун үчүгэй. Онон били ипотекана нин буоллаххытына туох турараллар баттаһараазы бэйэлэри стандартный китайскай ааннары туруораллар ди чапчараас. Ону сразу уларыта миһин. Онтукатынан бастатан туран уларыты хатынады. Ти ремонт саҕалынтыгар аан бастатан киирэр аан уларыталлар ди. Ол кэнтэ уже межкомнатный турараллар. Ол иһин бастатан туран ити ылар буоллаххытына үчүгэй аан ылан туруорбукка тордук буолуоҕа. Дэр онтон бу чааһынай дьиэ аналлаах ааннарга көрөгү курдук туох хуоҕуй? Глазок хуоҕа битти. Ону тоҕо глазок хуоҕуй холобур? Именно чааһынай дьиэлэргэ ди глазок наатоох болар кини били мостик холода болла. Тымныгыт онон же глазогунан куддар киирэр. Ото глазогу баҕар буоллаххытына бу турара. Баччалаан бу барыта глазок. Бу куддары көстөн турар диэ. Куддары көстөр бу стеклопакеттаах аан болар. Бу кырыаран хаалбат да. Бу мантыкан били туох болар ди. Хин бир түннүк болар ба. Хин пятикамерная курдук болар, онон спокойно турар. Түннүк. Түннүк боллар мантыкан. Оччоҕуна глазок кырыаран хаалар диигин да? Кырырбат, просто били кини тымныгыны киллерер буллаға ди. Жехигер, ол иһин били панелин холобур кини үллүөн хайыан буллар кырыран. Дьонтон мандык вопрос бар холобур көрөөччүлэргэ сүбэ курдук ыйытыах баарабын. Ити холобур ааным өр хулуспалыын баарар буоллахпына мин туох условияны тутуохтаахпын холобур бу тимир ааным маннык игин ыраастаан хамсаабатын хайаҕа кырыырбатын курдук. Тугу хүбэлиигин холобур? Так, бастатан туран хим бир тухан фундаментын көрө хотун наада болар. Ленточный болуктаах, битер тух болуктаах. Бит онна основной туга диэн тух обсадной колода болуктаах. Ол бүтө бидде аан турор хотун наада. Тойдак битине он тукай хок боллагына аамыт биле же хамсыр түбенигер хим бир онна уже биле камсылаган камсан хим бир кини. Кырырын сөп болура. Ол хим бир обсадной колода плюс ол фундаментын кыйакытын наада. Оччоҕуна элбэх фактортан тутулуктаах буллаа ол туоҕуттан фундаменттан хагалаан туоҕан диэтиҥ ити колодатыгар тиийэ ити. Олаата бэһэт бу ааҥҥытын туруоруккутинньинэ мас дьиэҕэ буруус иин дьиэҕэ буоллаҕына маннык холода оҥороҕун ди. Эбэһэт холодалаах буолуохтаабыт. Онтоһуох буоллаҕына оттон хамсыы хайыы деформацияланан хаалыан сөп буоллаа ди. В основном дьон хыстарара диэн ити дьоннор үһэ түтүн били халпаадынан биитэр изоспааны били таҥнары ууран аһаллар. Онтукаларын буоллаҕына дьиэлэрин иһэ били парниковый эффект буолар. Дьиэ хиирэн буолар, тэ хиттээх буолар. Онон буоллаҕына туох бар ол сиигэ барыта та ааҥҥа кырырар. Сыстар. Түннүккэ да биллэрэ буолуоннуктаах дьиэлэр кэннэрэ ди. Ону хуох буоларын курдук туохутун били искусственная вентиляция надо. Установкатан, установкатан кыайыхатын надо. А, установкатын, вот. Эти установка бар. Дин хорохтор били Бэйэлэрэ туруораллар дии. Холобур, хатаабат иин эрээри хатаабат диэн буолуо да маннык иһин биир специалист туруорар ордук буоллаабыт да. Чаһаны дьиэҕэ аан туруоруу хэп. Биһиэхэ маннык случайдар бааллар этэ. Баар этэ биир, ону өйдүүбүн. Клиент заказтаата биһиэхэ на тиэригэр бу маннык же курдук үөһэ где-то 1,5 метр курдук ааны тура кирилиэһэ суох. Ону эмиэ тиийэн онно эмиэ туруоруохха наада. Ол эмиэ эрэйдээх буолар буолла. Наһаа оннук боростуой буолбата. Онно иһин холобура дьон билигин именно маһанан эрэ туттубат буоллаа дии. Дьон ити бетоҥҥа туттарар холобура. Онно же иһин биир оннук перфоратордыаххын наада, эмиэ оннук туруоруоххун наада. Ол иһин пеноблок иин Бу ол иһин онно иһин биир любой ол маскара туруорар буотахпыт биһиги любой чаһына дьиэ туруорабыт. Олор кендера бетон иһин буолар холобура. Онтон холобур төһөр туруораҕытый биир ааны ол эмиэ интэриэһинэй буолар көрөөччүлэргэ. Суруга хайдаҕай? Суруга де бириэмэтэ бириэмэтин установката буоллаҕына 1,5 чаастан 2 чааска диэри буолар. Ол буоллаҕына били тугуттан от сложности работа диэн холобура буолар сөп. Ханнар били расширениелаах биитэн наращиваниелаах буолла онтука эмиэ холобура ол бириэмэни эмиэ ылар буоллаҕа дии. Ол иһин онтон көрүөххэ наада. Онтон биллэн турар эмиэ маска быдан түргэн буолуо дии. Маска быдан аха судургу туруорарга үчүгэй буолар. Онда хыната эмиэ араас болар. Хыната араас аха туохха холура теппитим курдук те доп үлэлээх буоллаҕына онтука эмиэ оттон эбиллэр. Дьонтон аан сүрүн функцияларын защитатын иин барытын көрдүбүт. Онтон биир вопрос баар инникенти. Холобур бу холобур бу аан турар дии. Бу зазордаах эбит Ну тоҕо зазордааҕый диэн ыйытыахым баарын. Аха, тоҕо дии. Тоҕо диэххэ бу чаһаны дьиэкинэ турар. Чаһаны дьиэни хим биир хамсыан сөп ити баарына пиппин курдук хим биир хамсыыр буоллаҕа дии. Онтукан холбура маннык кыракый зазордаах буолар. Бу үһэт түтэр, онно аллара түтэр зазордаах буолар сөп. Бу маны боллан иеччэҕэр маннык регулировочный туохтаах винтиктаах буолар холбура. Дьиэҥ били маннык хамсаатаҕына бу манан бу шестиграннигынан үөһэ көтөхтөрөҥҥүн кинини регулировкалаан биэрэҕин. Настройкалыын холобура. Аа, сөп сөп. Оччоҕуна били дьиэм хамсыырыттан көрөммүн регулировкалаан бэйэм регулировкалыахпын сөп дии. Да, бэйэм да регулировкалыаххын сөп. Холобура биһиитин ылбаккаҕын аллараа түттэн маннык шестиграннигын тартаҕыҥҥын холобура үөһэ бүтэр аллараа түһэрин биэриэххин эмиэ сөп. Удобный баа битти. Онтон билигин тугу көрүөххэ? Осанан бу аан дизайны эмиэ баҕарар буоллабат да именно именно көмүскүүр тымныыттан уоруйахтан иэнэрийэн буолбакка оттон киһи кыраһыабайа эмиэ баҕарар буоллаа дии. Ону холобур хайдах ааннар бааллары билигин кыраһыабай дизайннаах. Аха. Олор кистээбэккэ эттэххэ билигин дьон барыта маҕан истээх ааннары көрдүүллэр. Хэп бу холура бу маннык ааннар. Бу квартира аанын киирэн көрүөххэ бу кэллэ холура. Бу дьон классика маҕан ааннары быдан воспринимать ылаллар атлаһаллар бу ааны холура. Быдан киһи маҕаҥҥа тардыһар диэби курдук да. Киһи дьон маҕаҥҥа тардыһар. Бу маннык бу классика уже маҕан сөп уонна оллантон араас дизайнер барыта бааллар. Холобур ити классика буолбакка бу маннык эмиэ более современный под бетон холоро маннык ааннар эмиэ бааллар холобура. Вот харата да бар, сырдыга да бар, маҕана да бар. Онтон тас өттүгэр киирдэххэ? Тас өттүгэр ди, тас өттүгэр киирдэххэ холобура кырдьык дьон хара хара тастааҕы көрөр. Тоҕо эттэххитинэ биликини били дорого богато көстөр буоллаҕа дии. Билигин тоҕо эттэххэ ити хаҥа застройщиктар туттарал киллэрэр ааннара кинилэр били туох оҕус буолар. Били коричневай дьүһүннээх более били дешевый диэннэр дьон манна хараҥа тастааҕы ордороллор. Дьэр оттон билигин инникинти дьон хайдах быһыылаах ааҥҥа баҕарар это мен холобур бу холобур боростуой баалар дии. Онтон мен ари оригинальный оҕус буолхун баҕарым дии. Дьиэм кыраһыабай иим боларын курдук. Тас өттө дьэ. Тас өттө ааным. Аха. Если выделяйсы буолуоххутун баҕарар буоллаххытына, бу маннык тас МДФ панеллааҕы ылыаххытын сөп холлоро бу маннык аннары. Бу манныктар буоллаҕына үчүгэйдэрэ диэн кинилэр эмиэ били бу МДФ буоллаҕа дии кини буллаан звугу эмиэ поглощайдыр буллаах тыаһы киллэрбэт холобура хэп. Бу даже бу тимир ааны тоҥсуйан көрүөххэ бу маннык даже тоҥсуйдахпытына биллэр дии более звонкий звук бу манна буоллаан кини более приглушенный туһуҕу звук буолар. Маны иһин биир тугу тутар холобура. Тыаһы тутар. Бу. Уонна бу. Аха. Аны буоллаҕына бу МДФ панелин кэнниттэн эмиэ тимирдээх буолар. Ону холобура эһиги куттанымаҥ, холобура бу, бу панели алдьаттыбыт, сразу ол дьиэбитигэр киирэллэр диэн буолбатах. Биир тимирдээх. Тимирдээх буолар. Аны бу ааным холобура үчүгэй диэн кини магнитнай, то барын кэсээппит ки уплотнительный резинкэлэри. Бу балар бу аан кэннэ магнитнай буолар. Магнитный болан кини биле плотно хыстан биле қалдыникенің курдук эффект болар. Хабылына туохта герметично болла холу барасап. Хабыллаалар. Ты сус буро ин килбә пача. Харама кире хога. Так, үшөй ден ме биле кир биле чаханы жедер киндерин курдук мен магнитный шторкалар. Подъездка тер табактыр, айдары куйдары сесиде дак болла кытна. Мантыгар хабылдан биле туу килдере хога. Табахатын килдере хога холу бар. Мен удобный, уктугут арыйды холор манны курдук. Сәп, үс плюха диэккаду бу аллараңы түтө була нержавейкалаах болар, бу маннык нержавейка болар. Бу боллагана үчүгейден холбура кини ата хола халбат, билите бистаккытна. Ото бу основном кереңардырга будан тоға гос болуга. То удобный болуга. Удобный идея. Ага. Суерга хоторго. Дигү чөй бай туга битте бу. Нержавейка. Ото той именно кереңардырга едиң биле холобур. Отон основном чехне такка бир эрки куйба таппап. А, чөйшлер хотоллар ден темага дия. Аха, жа ол буладыгар бас кыдык удобный видите, лан хота абистин битте хейкеле курдук та. Аха. Дере инакенти, онна де көрөчүлөр битер анан түмүктен тоголаң бихе кара бу ан ылар бар туох критерийдери тутуохтаахпыны. Бастатан туран ди, бастатан туран болланы толщина металлы болуқтақ. Кені боллағына балтыра миллиметртен аллара болуқтақ. Иккихинен болуға комбинированный үчүгей замоктар болуқтақ. Онтон үсүхинен болланы утеплительлер, утеплительлер арастыры боллақ минеральная вата, пенополистирол болар сәп. Онтон болланы үчүгей ден лучше комбинированный ордук болура. Минвата плюс пенополистирол болара будан ордук болуға. Түрдүхүнен болар уплотнительнер хинкелер болалар, хеп. Төһөннен очоннан элбэх, очоннан үчөй болар бохолор ди. Если магниттен боллаганы өссө будан артык болот барын көрүп битти. Онны боллагана чаханы жыга именно терморазрывтах аннары турургут будан артык. Хеп. Онны алтыс болла хамы главное туохта установка болла. Колура эн 200-500 тыгынчылак аны лан турурдаккына, колура сыйга турурдаккына ол ан хем бикирер. Тухата хок болар. Ол хен те установка атын кый катымнады болар. Онна ти барын жеппит, рекомендациялар бутын биле те обсадной колода диен эти тухтар бутын фундамент. Фундамент бутын не уже кайда бутына колура любой анына турурка. Де онон күндү көрөчүлөр бу иннекейнти көмөтүнөн бүгүн биһиги квартираган Аллах, онна чаханы жаган Аллах тас анна тустарынан биллибит көрдүбүт. Оннон иннекейнтиге мактал. Онна тон күндү көрөчүлөр аныски бериге көз жокка дери.